Meac, kom fin na sasol, meac? Oasr mani nga ohiyac. Ke kahto form se lom an, nga luhkana tiacna akihlen kom form se inge arulacna. Nga eis kom tuh nohfohn na. Merry Christmas. Okay. Okay. Pa ingacn, pa ingacn. Met liki kuht ahkfahsrye srihpac luhn tuhkweni lasr olutu, lwelah inse nuh kwewa suc oasr tari, ac elos suc ac fah wi kuht. Kuht in kuh in ma se met akihlen ac kaksakihn Leum God fuhlwactlacna lasr in ohiyac nuh kwewa kuht puhlakihn ac ahkinsewowoye kuht. Paing mwet nuh kwewa, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos. Kuht ahko in kuh in mokle ahkfahsrye alu olutu, ngan in lwelah mihslac lowos. Sie sin sie lasr kuht in kuh in sang nuh sin God in kol kuht olutu. Nga inge pahngon alu lasr kuht in kuh in muhtwacwacack ke on 111, fuhs 1, 2. ke sie insiyacsr nuh ke pruhe. Kuht tuhkuh pruhe. O God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, suc fal na in kaksakihnyuck ac ahkfuhlwactyeyuck in pacl nuh kwewa. Lwelah in sulkackihnyuck in fwackyuckyak inem nuh yen mwet nuh kwewa oasr we, muhtuhnfacl nuh kwewa, ma momong nuh kwewa, ma nuh kwewa ma kom oraclah. Kuht in kuh in kaksakihn, kaksakihn kom God Pahpah. Kom fuhlwactlacna, kom muhtahllacna, ac kom kuh. Kuloh ma luhlahp ke leumleum lom, luhmahlah Wen nuhtum in kuh in tuhkuh iwe kuhtlac ke ma koluk lasr kuht facluh. Lwen mihsenge kuht wi kaksak engan in kuh in ahkfuhlwactye, ahkfuhlwactye Wen nuhtum. Lwelah inse nuh kwewa in kuh in pahsrtah in kaksakihn kom. Ke kuhlwacng insewowo nuh kwewa ma kom ase nuh sesr ke moul lasr. Kanon lwen lasr mihsenge, inse nuh kwewa suc ahkolah in kuh in oruh kaksak lalos, kuht in oruh ke ma inge ke pwacye suwohs ac ke engan. Kahsrwe kuht ke ma kunacsr nuh kwewa, sang kahlwem nuh sin mwet kol nuh kwewa, yohk na elos suc ma hosting Christmas 2025. Puhs mwe enenuh lasr, kuht luhlahlfongi lah God lasr akihlen etuh ma inge met liki kuht siyuck. Kuht pruhe ke inen Wen. Amen. Kalweni in fahk kuloh nuh suwos ke pacl se inge, nga tuhkuh pahngon Pastor April, elan kol kuht ke kahs in kahsruh, ac alu lasr. Pastor. Kwewa ma kuloh sin God ke moul lasr. Eis kahs luhn God, olutu in kuh in kol kuht ke ahkfuhlwact lasr. Pwacnwacng lwelah kuht in kuh in oraclah alu fototo in fahkwack luhpan kuloh nuh sin Leum God. Pwacnwacng mwe nuhnak se ma el use nuh sesr in kuh in kahsrwe kuht olutu, kowos suc ma oasr Pahpah Nahtuhl, ne ohinge, mwe nuhnak lasr uh oasr in Luke 2 fuhs 8 nuh ke 10 an, kowos etuh sramsram se inge. Lwelah ngan ritilah tuhkuh ne ohinge, fuhs 2 in kuh in wi kuht ke lwen lasr mihsenge. Nuh ke 11, Luke 2 fuhs 8 nuh ke 22, that's the passage se ma kowos familiar ke, nuh kwewa ke Christmas. Gospel beside Matthew and Luke, but kuht ac muhta ke Luke 2, 8 nuh ke 22. Nga eis 10, 11 in kuh in kahsrwe kuht tuh fahk ma inge tuh lipufan nuh selos, nikmet sahngweng, nga us pweng wo nuh suwos suc ac fah arulacna ahkenganye mwet nuh kwewa. Tuh isuslac nuh suwos mihsenge in siti sel David, sie Mwet Lahngo, suc Leum Kraist. Pa inge mwe nuhnak lasr nuh mihsenge uh, wi 14, kahlwemye kuht ac srihk na fahk muh wolacna nuh sin God fuhlwactlacna ac mihslac fin facluh nuh sin mwet suc ahkinsewowoyaclos. Ke wolacna yen kuh in akihlen the passage kuh mwe nuhnak se inge pa fahk muh pweng wo. Pweng wo se inge pa kuht ac akihlen mihsenge in kuh in ahkkweye kuht. Suc kowos etuh lah suc pweng wo se ma kuht ahkolah in kuh in ahkfuhlwactye ke lwen mihsenge? Meac srihpac nuh sesr, meac use nuh sesr, oruh pwacnwacng kuht tuhkuh ke yen loeslac in kuh in kahsrwe kuht kac. Pwacnwacng in kuh in ahkkahlwemye nuh suwos lah pweng wo se inge arulacna pacl ac woiyac nuh sesr in kuh in akihlen ke luhmahlah luhn God ke plwacn lal nuh sesr. Ke pacl se inge, srihpac se inge in kuh in etuh lah pweng wo se inge pa tuhkuh isyucslac, misac, ac moulyak in elah ma koluk lasr mwet nuh kwewa fin facluh. Ac very blessing nuh sesr ke use ma ingacn muhkuh, use pac finsrak, give us hope, love, and salvation, and fulfill God promises ma el describe in John 3, fuhs 16 an. Na luhngse se ingacn in oan yohrohsr mihsenge, guide us ke celebration lasr mihsenge. Ac finne wacngihn luhngse, oacna kowos kahlwem ke kuht in sramsramkihn, ac wacngihn srihpen orekma lasr, wacngihn srihpen luhlahlfongi lasr. So let's celebrate ke ma se inge tuh lah pa inge srihpac luhngse luhn God ke tuhkuh elah, use moul nuh sesr nuh mihsenge. Oacna ke incarnation se ma ahkkahlwemyeyuck ke Pahpah Nahtuhsr uh, God El tuhkuh use Wen Nahtuhl ke moul in mwet Lal. In kuh in ahkkahlwemye pa kuht kahlwem ke Luke 2:11 nuh ke 11 se inge. In kuh in use fohlohkihn kuht nuh ke moul lasr. Pwacnwacng mwe tari nuh sesr in kuh in mwe akihlen, ac in kuh in esam mwe sang se. That's another one. Mwe sang na yohk se ma koflahna wacngihnlac, tiac kuh in pihsaclah. Pwacnwacng lwelah kuht in ahkfuhlwactye lasr in kuh in use mihslac nuh sesr ac finsrak lasr ke moul lasr nuh kwewa. Tarilac ma luhlahp pa inge kahs fototo in kol kuht ke alu lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, Pastor Lloyd. Before we proceed, let me take this opportunity to acknowledge our friends, Kosraean friends and families who honor us are here with us this morning. Thank you for your presence, and I believe that you decided to partake in our today's event in recognizing the Christmas celebration festivities 2025. Finne oasr mwet wiyacsr ma kowos akihlen in God, mwet suc nuhnak muhnahs, suc elos srackna lohm uh, elos in kuh in wi kuht ke tuhkweni lasr. Pacl se inge kuht ac sang sramsram in kaliyac ke ahko lasr. Nga inge pahnglol Pastor Laurie. Tohkohsrah Pastor Laurie, nga pahnglol Pastor Drew, elan kuh in oraclah sramsram in kaliyac pac, wi announcement ma elos engan in kuh in ahkfahsrye. Pastor. Kaksakihn God ke moul lasr kwewa ke pacl wowo ma kuht puhlakihn kuh in sie sin sie ke pacl se inge. Lwelah nuh sihk in kuh in akihlen mwet fuhlwact luhk met inge, Pastor Laurie, Pastor Elwin, mwet Honolulu, mwet Kona, Hilo, Lanai, wi mwet sacohk lasr tuhkuh fin acn America. Kuloh ma luhlahp ke pacl se inge. Nga weluhl Tikin Paul fahk kahs fototo in kuh in ikacslah Pastor Laurie el tuhkuh koluk, kohnyalah fahk kuloh. Kuht insewowo ma luhlahp ke oasr lowos an, ke srihpen kuht tuhkweni ke pwacpa luhn etawi, ac finsrak se lasr kuht in kuh in orani insiyacsr in kuh in sie sin sie ke pacl se inge. Sie ma pacl se met kuht kuh in ahkfahsrye lah oasr met, tuhsruhktuh pacl se inge kuht sang acn America nuh ke oruh kaksakihn orwaclah wowo luhn mwet lasr met uh inge. Finsrak oasr lowos an in mwe insewowo nuh suwos yohk liki kuht nuh kwewa mwet fin acn Hawaii. Wacngihn kahs yohk na oruh ngan tuhlac kuht. Kuht ac kuhtanglah ahkwoye kowos, karihngihn kowos, ke srihpen kuht pa srihklac met ke church lasr fin acn Hawaii. Tuhsruhktuh ke srihpen God El wi kuht, nga luhlahlfongi muh ma nuh kwewa ac kuh in orek. Oruh kuloh ma luhlahp, auliyak mwet wiyuck fin acn Maui in kuh in kaksakihn God nuhnak muhnahs, insewowo ke toeni lasr uh. Mwe kahsruh ngan fahk pac lah muhtwacwacack na mwe inge na ma soko se ma ahkihn na se ma ngi kom an nuh sihk na kom som. Ma inge wacngihn na. Kuloh ma luhlahp ma ahsruhsr uh. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh nuh sin God ke moul lasr. Tuwo, welcome to Maui, and Merry Christmas to you all. Mwet nuh kwewa. I really feel my parents here with us today, Alice and Eldon Buck. I am very, very honored to be with you and have my son Christopher also here. Kuloh ma luhlahp. As we read in the book of Psalms, how very good and pleasant it is when families dwell together in unity. And today we gather from many places, but as one people, one family in Christ Jesus our Lord, who is born this day. Today we will experience again what Christmas looks like in the Kosraean community. Not quiet, not small, not gathered just with a little few people around a tree, but full of voices and movement and song and shared joy. We know that Christmas is not intended to be kept within just one household, but celebrated together, generation to generation, family to family, village to village, island to island. No matter where we live in the world. As we heard from the Gospel of Luke, when the night that Jesus was born, there were shepherds living in the fields, keeping watch together. And when they heard the good news, they did not stay where they were. They went together to see this thing that God had done. Because as the Gospel of John reminds us, the Word became flesh, became human, and lived among us. The Christmas story reminds us that God chose not to stay far away, but to come close. God came not as a stranger, but as one who dwells in each of us, in our hearts, in our churches, in our families, in our community. So today, as we sing, as we march, as we follow the stars and ring the bells, as we joyfully give gifts and humbly receive them with grateful hearts, as we eat together and celebrate all day and into the night, we are living the message of Christmas itself. We, like the early church described in the book of Acts, are spending time together, breaking bread with glad and generous hearts. This is holy work. This is faithful living. This is Christmas. And it must not leave us the same as when we walked in these doors today. We, like the shepherds, must go and tell the world that we have seen the Messiah. And if we sometimes miss Kosrae, with its green mountains and sparkling ocean, with the people in our extended families, with the fahfah and the green tangerines and the breadfruit and the bananas and all the tastes of home, we can rejoice because we are creating our own experience of a Kosraean Christmas with the sounds and tastes of home right here in Kihei. We can rejoice that God is with us right where we live, right here on Maui this morning, with each other, having traveled long distances to create this moment. So it is fitting and right to begin Alu with worship. It is fitting and right to begin with prayers, acknowledging the reason we are here. Jesus, our Savior, is born. God's love is made visible in our lives. So please join me in prayer. Let me pray. God of love, born among us, we thank you for this day and for this gathering. We give thanks for safe travels for those who have come from across the state of Hawaii, those who have come from the U.S. continent, and even some from Kosrae. We hold in our prayers those who could not be here today, yet are with us in spirit and in love. So bless this celebration. Bless the songs that will rise, the steps that we will march, the gifts that will be shared, the food that will nourish, the smiles and laughter and joy of being together. Because as your word says, where two or three are gathered in my name, I am there among them. O God, be present in this place. May this day strengthen our bonds with each other. May it honor our elders. May it teach and uplift our children and remind us that we belong to one another. As we celebrate the birth of Jesus, help us carry his love into every song we sing, every gift we give, and every step we take together. We offer this day to you with grateful hearts, and we ask your presence and blessing on all that is to come. In the name of Jesus, the newborn babe, who grew to be our Savior and Lord, we pray. Amen. Kuloh ma luhlahp Pastor. Kuht ahkoo in kuh in ahksahfye tuhkweni lasr. Fahk Well, taran, taran utyak inge. Nice, nice. All right. Christmas from Maui, kuht oasr Maui ingena. Sacramento pa ikacslah tuhkweni se inge, eltahl pa muhtwacwacack mass. Ikacslah lwen se inge. Auliyak 55 ingena, pa inge use ma mass inge tuh kuht oasr Maui. Arulacna sure lah ue kahsrwe mass mihsenge tuh nga etuh lah acn Kona, acn Honolulu. Sacramento nga luti, eltahl ikacslah lwen se inge tuh nga muh eltahl squash, but of course, oasr tuhlihk sahyac, pa inge ke kais sie state inge eltahl sruhmuhn wolacna. Pa nga liye na ma lena fahsr na pwacye, mass se laltahl inge. Ronnie pa tuhlihk tahfuhn laltahl inge. Ronnie el muhta Honolulu. Na pa inge nga muh Kampare nga muhta wo ke nohfohn na mass mihsenge nga fah fohlohk nuh Honolulu. Kalmac pa fin fahk nohfohn na u ma wi mass mihsenge in muhkwena ke video se inge. Suhman atacn lal Ron. Thank you. Merry Christmas sin Sacramento Church. Etawi, sang kuhpahsr lal Alexander Sigrah, Church. Fuhs lalos pacl in sang, ac mwesahs an, muhnahs liyacacng elos ke sang. Sacramento. Seattle, tahfwelah ke 40, minit na 10. First come, first serve. Kuloh ma luhlahp Pastor. Sisap nuh ke kom kuhlwacnsapweyuc. Okay. Kahto pac uniform. You picked the right group, Pastor. Sorry. Sir? Kuloh ma luhlahp. 2. Harrison Oliver. All right. Inse tukta sani. Oh. Kuht ac muhta we. Oh. D1. Photo. Video. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. C1. Merry Christmas, suwos. Mami kita Kuloh ma luhlahp, third sia. Luhngse pac kalweni in fahk kuloh nuh sin mwet wiyacsr fin acn Sacramento. Kuloh ma luhlahp nuh sin pastor fin acn Sacramento. No, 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 neman, neman. Lwelah inse nuh kwewa, oacna ke pastor ma fahk ke alu se inge. Lwelah kuht nuh kwewa in engan. Kom fin luhngse sang Araneta, ac eis sang ma, mwet wiyuck fin acn Seattle ahkolah nuh suwos. Tuyak, tuyak. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh nuh sin church wiyuck nuh kwewa. Ao pastor lasr fin acn Maui. Kuloh nuh sin church wiyuck nuh kwewa fin acn Hawaii ac fin acn mainland. Kuloh ma luhlahp. Oh, no, no. Kuloh. Aoyacn mwet Seattle, church Seattle, choir fin acn Seattle, aol kuhtlac, kuloh mihsenge. Kuloh ma luhlahp nuh sum. Ken ke Seattle. Margaret, Margaret, lay Jim. Oh, no, no. Oh, no, no. All right, Honolulu. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Aolah mwet fin acn Maui fahk kuloh nuh sum. Oasr kom mihsenge uh, yohk srihpac nuh sin mwet fin acn se inge. Kuloh ma luhlahp. Oh, no. Lwelah inse nuh kwewa in engan. Oh. Lwen na yohk se ma inge. Kuloh, kuloh ma luhlahp nuh sin church wiyuck fin acn Sacramento. Kuloh nuh sin mwet lasr church wiyuck fin acn Seattle. Kuloh ke ahkwoye. ma luhlahp. Kuht liye pastor luhn acn Sacramento, Alexander Sigrah. Deacon John Martin. Oh, no, engan, engan. Mwet kom suhpwacr, oruh kuht engan ke kom muhta fin acn se inge. Tuhkweni o, tuhkweni o. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. All right. Tim, kom us kuhfa in tu, kom us kuhfa in tu ma? nuh sin.